e waluane ile nu utumau ile nu onganga feaya Babylonia he olea ai e ta uta ua le asue e waluane ile nu utuma ile nu o nganga ea o Babylonia ole ai ta uta ua e o fea ea o iai lo manato fa mawalunga o mai le unga e pule le tua o ia na fai au nei me o fea o iai lo manato fa mawalunga o mai le unga e pule le tua no fai au nei mea uma eu te vivi ia o wana e fai au e matautia o fotele ai o mea umana e fai o mea mamana ia o iloa o wilo Tailu mata utua ina uboa nei vaenga o le huli lo wanga le lei. Ia le polo kala me lau whanau mata utu ina atu. Mo lo vi inga lo mata utu maa. Pai fo yo se le soni mata ngō fie a o ina fo i mata u whalongolongo i sili patali. Ia o se mea ai mata ngō fie o le nei au sanga vi ia ai lau whamuria lo wainga i upenga to whailangi. Whamuria se tasi fofu ia te il nei maaftanga nei tae au. I watu mea umai lo inga le whatau waa ia te mātou ona o Yesu. Amene, amene, amene. Ia, patalo whātua nei vaenga o le aurina o tau mai fo i le sawaringa le whanau o le whatotua. Ia le ainga o le atua i le nei vaenga o le au auli. Au tātou iai whatalo whātua i tāwha ese o whainu o mai ele nei. Polokalame vi ia le atua, vi ia le atua. Praise God, praise God. Ia. Fatalo watu ta vita poi il sofa manu Yesu Keriso ta lofa penga ta ilangi ta lofa moira tu pou ta fia mali ivi ia leli ina seri tu pou watu pola vi ia leli i seu wa ula a paleso ta lofa lama sina fiu saipele ta lofa vi ia le tu peko haleluya ta lofa vi ia leli neli finau malole soifua salai no loa aleluia tofua tolua aleluia ana kolio talofa sheli penaia falalo na seri tupuola
ia vi ia le tua nga leile ali ile nga emisio tatou ainga malo le soifua ila umou langa ali pati tupu ola Ioane vi ia le tua malo ti meuli ia malo le soifua malo le fatoto le nei vaenga o le uli au tatou wanga ia tu i hallelujah le tatou polo kalame o le nei vaenga o le tai au ia le ali na tatou anga ia tu le tatou po kalame na tatou fia tuli tatou teimi hallelujah o le tatou polo kalame foi pe o le aso nafi o ia ona nei upu o le afol fisili la po ina ia ana nei upu la fisili atu le tatou polo kalame o le ale fe au na tala ia iona i Nineva. O le ale fe au na tala ia iona i Nineva. Hallelujah, ai mainu e mamau le ala, le fe au na tala ia iona i Nineva. Ia umatato ulo iona nalu i Nineva, veatu ai sausola, ia pe au tato. Silupe fui ava talofa. O le ale fe au na tala ia iona i Nineva. Ia, fa talofa tu le angelu talofa i lau sunga al vatonu, ma longa alu e molnita e au. Ia le li. Excuse me. Ia, eu whapea mai ana kōlia o Salamo, o le au marito sa o le atua, lua mai a tātou tali i Salamo, angelu tau, ia po le tama fo i o le punefu, tele a ia po le tama fo i o le lava, ia le atua, ma lo ti mea uli talofa, ia le li. Ai mainu e mamau le ala. Praise God, praise Lua tātou tali. O tele o tangata watu i lunga ari. Hallelujah, ai. Ya, malo soifua ana kolio. O il fatua, malo, ni ia leli. Fatalo fatu ili tamalea mai motu isai. Ya, Brotherton Wasa and family, ni ia leli. Ya, tato fisili. Tasi lela tol tato fisili. O le alfe au na tālai. E iona i to tonu o Nineva. Solo Brown. Le fe au na tālai i to tonu o Nineva. Yo to tolu tātou ainga ia wanga i mai ai tali. Hallelujah. Ia sisi la o to e tasi as tali. Pine viane talofa. Sara Lasalo. Ia manuia ngā ruenga le yaso lo uso Anthony
Valelia li o Savelio. Ia Anthony Tanuwasa o Vao Esea ala ali ia lua. Ia tali mai Anthony o le Salamo. Ia o tali tātou fisili. Ia le atua. Ia e peia ona tuko lalo atu ina ia tātou tau mawhai. Tātou tali tātou fisili. Ia le tele o le au maka ri ma le au whaalongolongo ri ma le au ngofo ri. Ia le ali. Praise God. Ia o le tali nā tātou fisili o le Salamo. Me an fatu lea I ona I le atua. Mea le no muso ai o te alu tāla. Ma o te lo o le alofa muti vale o le alofa tō noa. E nā ana e ita le no. Ai le anga I te le e te alofa. E te alofa I o tangata alofa sa mangele te alofa. Pine viane. E se fisile so ai anga I atu. Ia mana I al tātou. Hallelujah. Le tango I tau watu I so uso, tau watu I sa uo. Hallelujah. Salamo. Tele tangata Salamo. Hallelujah. Ale Salamo. Ia o te lola a whainga tānta lia I lumo le atua. Anga ta tātou waba ai. A fulitua mai le leanga. Ia vi ia le atua. Praise God. Ia o le isia tātou fisili e fia fafia ona o fa mangalo I lo uso. O ai ana ia upu. E fafia ona o fa mangalo I lo uso. O ai ona upu ia e fafia ona o fa mangalo I lo uso. Samo I sifasami talofa. Ia leli. Manuia la vea lilo maiapa. Ellen Lee talofa. Fafia ona o fa mangalo I lo uso. O ai ana ia upu le o tale mai le angelu tau. Waftai molutali o Peteru. O ai ana ia maua mai o ole winga le o ai ana nei upu. O ai ana nei upu. E fafia ona o fa mangalo. Fafia ona o fa mangalo I lo uso. Ana kolio tala Peteru Anthony Tanuwasa Peteru ia Yesu fafowina ele o moa mai a tangata le ale o ai le tangata yana le upu Ellen Lee Yesu o ai na fesili fafia ona o fa mangalo lo uso ia faftai fafowina le utali mai o Peteru ia Yesu ia o tali tato fesili sa o le tali o puia na fesili ai Peteru ia Yesu haleluya fafia ona o fa mangalo lo uso mataulio le tu maleanga a tangata fai taulanga ma au taulanga o le au forsei o ma au tusi upu ma au satu kaio tolu afa mangalo to e fai loa ia pasasa lo ilalo ia le mana ia loa le ise fa mangalo to ua tangata ia la e fisili ai Ellen Lee pita faftai Ellen Lee o Peteru ia wasi ile fatu o Peteru no wana faya e fa fitu Peteru lavon fa mai e fa fitu fa fia no fa ma to itali a Peteru e fa fitu no wingo was te lel fa to to malo
wane lunga fa to to malo ia na pe ana le upu. Hallelujah, praise God. E sanga ai ele pelu. E sanga ai ele pelu. E tele loi uina o ona o upu ia ai. E sanga ai ele pelu. E tele loi uina ona. Fatalo fatu ilo usole mai otara. Talofa otara. Yeah. Le lau mua o Samoa o itono o New Zealand. Ia le tofu a ua matu ato mutumu. Hallelujah, peto o te le mange le a i tangata. Ia eso ia pule auto po ie. Ia a tatou siri le wanga. E sanga ai ea le pelu. E te leilo ai uina o ona. Leo o tali mai le o ona le atua. Ia. Le apostolo mai le lau mua Hurricane. So fo mai ava apinero ma lor soifua lau sunga fo ia talofa le usole ia puna walo a lewa puna walo moe i autoto ia praise God. E sanga ai e ale pelu. E tele ilo ai uina o ona. O ai ana ia upu. Tasi tatou tali mai tama o le lau mua. Le ua se e mai i al tama. Hallelujah. Mai America Samoa. Ta afuna. Tano wasa family. Api neru i a yoapo. Woo! Praise God. Tala le mai ilo malolo soifua. Ia talofa atu ile au unga mai Mariponi. Ia brother Gray. Hallelujah. Waftai mulfa talofa Alan Lee Apineru. Hallelujah. To etasi statu tali malo le tali malo fa ibe au malo tus malo fo ile yo lau fa longo ia malau tala yatu ia leli. E sanga ai e al pelu. E te leilo ai uina o ona. O a fea te fai atu ai. Ile nu ue foi. Au wale tuli loi o lato uso. A sole. Ala fia fusu fo iari a le ua. A le ua. Ua tali mail fito ai lo ope a fai ua. O mai fia misa tia fausia o se i. Hallelujah, apineru. Watali li tata ofisili. Tali ole apineru. Sau apineru malona manatu. Hallelujah, wa tele lana vai ngā au lea saulo le ia te ia. O ia ta vita ia yo apona ole tasi ale i tu a inga le na ole a inga o sa yuta. Aya, ai saulu ta malota ea tali mai malo fo pa apineru. Mana e fa feto ai watuli. Moba ia tua ai ol mea maseil mea. Pala au lo malta malo. Tuli mai ai le ai al watu i kua ako ole pa i el sau auli al watu ai al watu i whanua lalo lale wa e atu. Hallelujah lale wa watu le vau matua lale wa pe ai lunga mau matu lo malta malo. Wava ai atu a e sole ele ai ele fo i Israel. Fa pena le nganga leanga. Ya una proceso o ele nganga leanga. Tele i o tala le ngutu ai fa moe le to tele a. Tu le ai fusu istangata. Io ia vena tu au fusu le wa. Fa moe lona malosi mal taimi o lona o le sawa o lana velo sawa lana taupelu. Na le ua tuli e tamaiti. Tuli e tamaiti eisia. Ia tauna mai na ua tuli e tamaiti. Fa pena tatou. Nanga o le fe aule au mai. O le tamaiti tina te tutu na te solia le ulo ngata. Whana ule tama na te tu ia le ulo ngata. Ioi.
Praise God. Ilo po oelis tangata. Hallelujah. Ole fi au fo I mo le nganga pa ia le fione. Na mo vala au le tua I tamaiti. I lingi folo nganga pa ia profeta mai o to watali I mafine aisia. Le anga fa mai, mafu ngana matua mai ia koriata man tala mai. Ya. Wow, se uli ke sa we malanga la au io. Ai ko ba gele ango ia. O kwala ko ka pepe ai o koi. Kwa pas asise e la lole. Ia stabo koriata a talil tata ufsiri upo apineru oia na ia upo o telilingi folo wanganga pa ia ona profeta mai ai leo to wafafine mo to watali faftai ana kolio mo warta to tali apineru mai ana kolio mai a o tara ia faftai sa o lele tali tai faftai tele lava kuku wangi sa olele ya tutu ani arta mai titi le tu atu politali ya el tala ya kitiona tuli ya kitiona mala awolina tuli ma kitiona fa kitiona ilo natali ali fe kipile ulo la awolina hiyo ma male awoli fa mai sa kitiona tipila to ulo awoni tipia ele tamai titi hiyo praise God. Tilo e fa matanga o el tamai titipi e matanga o langa o le bala aulia tatu va I nei vai tau le tanga tamatu yo fu tatu se mai fainga malo fainga nu so se mea e kalesia ilo tatu vai o fa nga faile me finga lo ile tu pero fetta mai o to watali I ma va fin hallelujah praise God ana kolio yo elu o telilingi folo wanganga pa ia ona profeta ile o to wata. O mai ona aso telilingi folo wanganga pa ia. O ia ana ia upu. Hallelujah. Lea watali mai ia ana o upu Yoelu. Lona winga tasiale Yoelu le ia o profeta profeta o Yoelu. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Profeta o Yoelu mai le au onga mai male poni ia fatalo fatul nei ta au no tale iva I male poni ia po wate ale le iva I tu la po pe saola to mai ta watu Ellen Lee o Yesu vi Eleli praise God hallelujah e yei tangata na baba loa mai le upule muli faiane Yesu o te lingi folo wanganga pa ia ilunga hallelujah fa mai le Yesu e mawa o tole mana pe ali lingi mai le nganga pa ia pe afio mai le nganga pa ia e pero fai o to moli mau Anthony tanwa sole upule ayo elu lua le yo elu mta upu lua o lona fai upu lua suma le valu hallelujah. Lofa Serafina lang fuina, Olivia Swing. Hallelujah. Fatalo fatu sio tato wa inga wa tau mai. Ia famanu ya tu le atua ila usa ilinga ia pola ufa longo foi ia pola umata matanga foi. Ia hallelujah. Ao tato ia iwa inga mawaita umafutanga whana wale atua. Praise God. Hallelujah. Is tato o mataulia o le kuka o le uli ne o supo ile o awartu e me lolo tulo awartu e tau mawhame lolo e ma e oe ia talo fatu Ana Maria Tariauli. Hallelujah. Le tato teli tato ufisili. Hallelujah. O te ilingi folo wanganga pa ia ona profeta mai le o tō watali I mo tō wafine. O ai e ana ia upu. O so le vai e ilo el kangaka vai ngofo I New Zealand e ilo le ave pasi ali a mangongo. Ana ko lio o Yoelu lua mta upu ai lo sulvalu fai upu le o watali mai le ave pasi mai manono. Ia ai o le pasi ale sa alufua el tamalo.
sila fiel tamalo pe alu le ba alu samai ia la to le passe manono ia yoelu fa aftai ba na ia fo ina Italia o tali tata ofsili o le ave passe mai manono o yoelu le profeta ba na ia mo ave passe e muli ai vala wina fa profeta fa aftai afiane mai sa wong tong soup combination soup ia ole perfecta lina wala awina le ata fo ia le winga fo le salamo ina ia fo I maile le ainga ole atua ile atua alua mamao ale me wanga ia tu ia ile no wala aule ole perfecta fo I mai ile ali hallelujah ona fo I maile ole atua fo I mai ile ali praise God yo to sai yo auto loto ale o auto of ia fa tai sa mo isi fo sami maletali Yesu emi to ala ulei po niu ma lo le soi fua ia o tali tato ofisili o Yoelu o profeta le o Yoelu mai le on tana le antus pa ia yo na so yo o mai o feta la mai le li o te lilingi fo le onge I lungo le nu ele o se onge I se me ai ele o se onge I se me ai por fiein a o le onge fa longo ile upu le atua o man le vai tau tele ina le fia fa longo tangata ile upu le atua a o lo fa sala na o le taita ina na oe hallelujah ua e tau I mai ele atua me uma sau no ala vea ta alofa hallelujah e ao o le upu le atua e te olai o le upu le atua e te otiai hallelujah praise God mai tala al tuspa ia o le mato o le manongi o le ola ia keriso mo e u faola ina atoa ma e o le malaia rona winga e ola i otiai aisia lo le faitau lo le tu mauai a ua matautia al meu e ia lausunga talo fatu tene le mai wiri atu mua petia peniata mi ia le li o tata ofisili le ia ilunga hallelujah e o mai ona so te lilingi fai a e o mai ona so e o mai ile onge ele o se onge I se me ai po se vai ai onge ina ua le whalongo ile upu le atua te le a e ua le hallelujah ua lato tinei a o tangata safia fia ile li ai se a ua whaamalia o lato loto mo lato utu ina nau Eric Schuster talofa Jacinta Felice Malai Sala talofa hallelujah waina alanga ina le upulea ia le utali mai malo fopa hallelujah o Amosa e o mai leonge e le o seonge isi fi ai por fi einu po me ai po me einu a leonge fa longo ile a fionga ale atua oka hallelujah tele foi la to fai fal sam fale to wa la to tus pa il menate lo ile onge tele na fi alua ile lotu e vai o saumo le lotu saumo tus pa ile lotu al watu to o lungo le luva pe to I tu o falango lango le no fo hallelujah ele taite fia faita Mike Bretta hallelujah maletali Amosa Anthony Tanuasa upo Amosa ai mainu tali mai fo ile ya ona mai malponi hallelujah brother Gray profeta Amosa ngalo Amosa mta upo valu alo no fai upo sfuma tasi hallelujah ia le o taunu wane I tutonu o ta huhu le seafood soup sole ma ia ke le sole ia ai foi se sa simile mela ai foi se sa simile me wa mel tamalo ole tamai profeta Amosa mai ana kolio
saolei o tali tato fisili profeta ele tele le la poa al profeta la titi o a mosa ta upe valu fa upa sumaltasi na moli mai esto fine ya ngalo fa aftai sa olelei le mawesi mai vi ia le atua tali tato fisili lo wainga ele tatauna tato wonge ua ano itu inga version to inga tusipa ia ese haleluya o fa matala ina ia fa faingo fie ya te oi haleluya praise God ona ofi mai le fiel me te mo ise upalangi pole ale to inga fa matalanga e fa matala le ngana sa mo le wingo le fi awale atua praise God ia le na ole fi auna le atua praise God wa fa faingo fie ina ia tu mau ya to elo sa ili le upua le atua praise God ia le o tato whaalongo atu tasilu a tolu so iluma supo vevela oka sole ia ba ai se fonga i mu fai malia lau supo tolu su malua minuti te ai le tu la se fulu malelua haleluya o te valo atu a whaalongo atu wa ngase se le atali ia o tangata ba valo atu ia haleluya ina o te valo atu ina ivi o te valo atu a whaalongo atu wa ngase se le mangai ole ta upea ma share pele upo le atua ile ataimi o ai ana ia upu a whaalongo atu wa ngase o le tama pese mai sala mumu o a mosa o isole ia ayo tamo na matangi mai sai ia le li ma lo fa tai fa fuina tanielu hallelujah praise God o te valo atu au whaalongo atu o ngase mai preta o tamo orto ino eskelu Ellen Lee eskelu ai mainu e mamao le ala Anacolio eskelu ngalo tene mai wiri eskelu o te valo atu a whaalongo atu ua ngase e ave a ye upole atu ai wenka ua paki a ngase mea haleluya whaalongo atu a malanga leo ua mingoili mea ngase ua ngase ngofonga ki kuwai o ua tetel si varte ngata sa moi sifa sami eskelu malo fopa eskelu ai mainu e mamao le ala praise God tota sa stato tali solu hallelujah Anacolio eskiel ta poto so mal fitu fa e fitu io ma wal tali o tato fisili ole vala awale tua ya eskiel avele me tu moivi ole atol nu o Israelu ole nu o Utaya len fatafea i Babilonia mamango o mamae hallelujah ngao io vai atua o leise me iai leise ola leise fa mo leise upo le atua fa taisa mo si fasami Anthony Tanuwasa maletalio eskielu ua mawartato talio eskielu hallelujah vai pe fieni ivi pe fieni tangata utono na met no for farsa na ole lotua hallelujah ya ai ele o yeise nga luenga la mango a ivi ele inga yo yar me praise God tele me tato yo tato farfinga luenga tele te falonga tu itala tangata na me ngao hallelujah le mase me o yai mango hallelujah ngao le semia faftai eskielu
Maitus pa ia e pe o le toi folex ale ua malekiona ilunga o le fonga ele. E whapena la o upu e wina atu. Hallelujah. E manuia le meanga ia ia manu. Ia foli tangata na te talia. E le fo i fua maila upu o ai ana ia upu. O ai le toi ina o ai fo i ana ia upu. Hallelujah. E peo le kiona e palasi ifo ilunga le fonga ele. Male ua. E tupu ai le fua le lei. Ua toto ina le palapala. E whapena la o upu. Hallelujah. Au wina atu e fasu sue le anganga pa ia. E le fo i fua ma ia tea. Ai na te whaia le mea e. Hallelujah. Ai na te whaia le mea e fina ngalo i. E le fo i fua mai. Se le manai. Le utale mai Alan Lee. Isaia e 5:5. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Talofa atu sunga le wapengainga. Freddie Gray, talofa. Tale mai Alan Lee. Isaia. Tali mai fo ile angelu tau. Ia portama o le vaingalu ma le punefu. I totonu o le pa. Isaia. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Isaia 5:5 le etal no maisi aulia. Via le li. Anakolio Isaia. Ropeta pele masina. Malo le soifua. Ia malo fo le ngalu el nei vaenga o le aso. Hallelujah. Tol sumal balu minuti te aile i tu la se fulu malelua. Ele iyo o mai tatou tam a tatou wainga ia fai. Ai fai ang i support ni le ana ko o ana. O ana le a. Tine le o ana tongia. Le o se mal tine le wiri. Falau papa i wiri. Ia ngalo se misi Isaia. Fafowina tani elu o le uso o lo utama o Isaia. O ia. Arto lua o lisi o anti. Hallelujah no foi sale moa. Fetu fo mayaba. Isaia. Praise God. Fetu fo tani elu. Fafowina tani elu. Tali Isaia. Fetu fo mayaba. Aftai tamalau moa. Hallelujah. Ia, o tiro watali le tatou fesili. O le upunale atua whamalosi mai e ia Isaia. Ioe. Whalatalata mai manu o maua. O latalata mai o ia. Ioe. Ia le li. Sa ili manu o maua. Praise God. Hallelujah. Ia ileanga le leifa. Tai whatalofa. Ropeta pele masina. Ia le li. Whapena tātou whalatalata manu o maua le li. I teimi tātou te le maua ai. Leu tātou iloa a oina. Tāpunia le whaitoto o le wa au noa. Tāpunia ele I tāpunia e noa. Na tāpunia le atu o le wa alfamentus paia. O na tāpunia I le noa o le wa. Ai ale aso o le sitianga. Tō maile sitia le kalesia. Whamai o aso noa o whapena. Na oso ano I totonu fito apalasi mai ia whapena le sitianga. Sitia le kalesia o mai loa ma popua ngā ma whainga tāpe on tātou whalongo fitu tausanga. Tolu mare afa tausanga. Ia le teimi e sengi ele whea ngai ngā le manu whe ai. Hallelujah. Ma tangato le nuu o le atua o so le fia o kangaka. Ma pia e mo I mea. Le si tolu tausanga ia ua ka alo lo le malo matautia. Ia lele I. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia watali tātou fisili ole tusia Isaia 5:5 whaiupas fulu mar sumartasi. Awa o saule atali o le tangata e sa ili mawhaola I lena leiloa.
Awa ua sau le atali o le tangata e sa ili mawha o la i le na leiloa. Ia. Tala nana o aina whai e le atala. A o aiana le atala. Hallelujah. Ai o ai fo i le leiloa. Ia le lo pota ua le tate leiloa. Mana ia le umana ia le awe au mai. A whai o e leiloa o le atali o le tangata e te invitinga. Tātou te invitinga le nganga pa ia. Se I whailoa mai a te I tātou mea umana whaia ke riso molo so I fua le linga le whaamangalo ina o angasala. Hallelujah, ma le tongi o la ina o I tātou. Mi ia le atua. Angale le ile nei vaenga o le au. Awa ua sau le atali o le tangata e sa ili ma whaola ile na leiloa. Ia. Leilua tau le alo, tā lofa ins. Nsnita Felice Malaisala. Ia Solo Brown, ma lore soifua, Sio Silao. I sau stato utali, a wa o sau le atali o le tangata e sa ili ma whaola I le na leiloa. Ia leli, Gelsi Robinson, tā lofa. Ia, pe ia o tala e whai, ia, whaftai Ioannes Fulu, ia, malo mai a Ellen Lee, ngalo, pe ia o le wifa mamawoa, ia se tātou whātan tali pia. Lua loan tali o mai, lunga tali lo tātou fisili, ai mainu, a wa sau le atali o le tangata e sa ili ma whaola I lena leiloa. Oka angai. Praise God. Tali mai Anthony o Yesu Geriso Yasakayo. Yesu Yasakayo. Tasil tātou tali, tolu tātou tali, ese umatali ne ia tolu. Ia lua tali tutusa, fitu fomayama. Hallelujah. Sunga le ao, ia po le apostolo, Yesu Iasa Kayo. Ngalo, lukam tau po sumaleiva fai upes folu. Yesu Iasa Kayo malo faupa. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Ia le ua tali le tātou fesili malo le tali. Whaaftai le. Whaaftai whaitau tuspa ia malo sue. Holi. Ese le au le leo le fasenga malato tali. Ese le popoto. Hallelujah. Le poto le atua. Hallelujah. Praise God. Ia e whai loa I mea I lana whanau. Luka ana ko lio Lukas e suma leiwa whai upas furu sa o leisi itus. Lena o mai ngalo ma ana ko lio. Ia a o le tali na o upua Yesu. Hallelujah na whai ia sa kayo. Hallelujah. O le asonei tate. Tali sua ma oi lou fale. Wa o saule atali o le tangata. Ia whapena a. Ia o sa kai o format faila utusi. Sa tauna o soma sa tauna ta ele o ilo ele le o precha sa tauna fa pe o le atol mato faila utusi lai America. Pia leli. Hallelujah. Praise God. O ai le ingoa ole au nga le ostaulanga le ana ta alo ai ia Peteru talinga. A moe al kamalo ele alu kakalo ba Yesu nga ke ia pa ele ngo for kamalo mar kamai popia. Pia la alu kamalo e fangoka.
fasi ele nguko le ali nga ke ia mau mal pelu le te ia e mau mal pelu le karinga o ai le ngole au na lea ia faaftai tamo le vaingalu na te ia ne ao o peteru maua ma le talinga ai ma le mele talinga e boe ar kabalo ala bayeli le anu e kakalo a few years esa o que sua momoe ai nga o ar kabelo talvero peta pele masina al teine mai manurewa o maliko ana kolio le fartua mai o tara maliko haleluya talo fatema mahalo o talo fatule sauto mai tai ngalo maliko to lo fasa moi tono sai pipi malo family le tua haleluya tali le angelu tau tamo le vai ngalu maliko tabaiti mai le pa agora que fiaca sole ole boe ali que apelo maliko faftai e vai lá banga yo le a saudo la capia na ko fa pipi ar karinga saudo la capi ia le fa bese no galo le o maliko to insai pipi lo ngawa o so tabasi wa ya eso le se bali el le kakalori nga ke yang ya o so mo ga fia va pe mai chema o so to ngane o maliko walaki le toe fa pipi o lona taringa ya ale ka alo la kapi ale angar karinga al mena le ye wa ma na ya e telefon na venga ma fa ta mo e mai ya e tu mai ya ma pelu maliko Menga ele maua si wa makua practice ma trainer ingale ka mo el ka malo maliko apel fa taile tali malo fo pa maliko ai mai no e mamma ole ala ia le o sauba si tato uso le stato to fine le mai Henderson o maliko le tuangane o chema ya le le inga pisa le inga pisa le vasenga ole ke ngelea e saulo a foi lau mai foi ia wo ia so ia le lau ar ke dai to sivi ana mari kole ngor ma ko fanga fao o isole ia samo sifo samia la ngana fa ngor to fanga fao ya mari kole ngor kanga haleluya ia maliko aftai watali tato visili ia o maliko son kai poco kedere haleluya ai silian o atale ne ya te ya ne lunga aba na te ya o so mar naifi haleluya praise God e mawe o tole mana pe afio ifo le nganga pa ia o la tu sila yai la tu sila ia fa punga fa pe mawa o tole mana pe afio ifo le nganga pa ia wa uma tato fa longa tu spa ia le amatanga tato taringa afsila fe mai e wina o lingi folo nganga pa ia ilunga o atali I mafafine ia ale o sa il fsili le mana o mia e mawa o tole mana pe afio ifo le nganga pa ia ne wa ta uai le tu ai nga malosi haleluya oai e ana ia upu sulua minuto te ai le tu lai limas formiru luce te ai le tu lai formale lua ni maswenki talofa ya vi ele li no forsamu talofa ya ana kolio or tu sianga luenga chema tu sianga luenga ta bo mo fa upu e valu sani liu talofa Toe lua tato fisilia o lo totoe, ia, hallelujah, toe lua tato fisilia totoe, praise God, hallelujah. O fo mai o luka, ia malo, o upu ai.
ia e fape mai upun tusi ele fo ma yo luka tusi nga luenga ia mai a Mike tusi nga luenga mai a Ropeta Pelemasina Ellen Lee nga luenga ia na nga luenga lom sa mo alon fai upu e valu ia na ngalo di ia le atua mai lato uma ia sa wentali lea. Praise God. Ia ia mana yo le ua tali tato fesili hallelujah o upuia. Praise God. Fetala ia Yesu ilona au so la tu senga luenga mo fai pu e valu mawe o tou le mana pe afio ifo le nganga pa ia le sia tato fesili e fia so na fatia el fainga malanga Paulo lena ilunga o le vasa meti tirane alu eselo Paulo makereta walu esele va a taialo le matangi e fia so na matangi ai. Hallelujah. Faftai ana kolio mortusi vi eleli faftai atu ilo painga ya poe fatu talofa fia so na fatia ele fainga malanga umi mal fainga malanga matautia sa faiva venga ile atua i limo le apostolo male leo le apostolo sa fa malo sia ile auba. Hallelujah. Alfsili e fia so na fatia ele fainga malanga le o anga yatu Roma. Hallelujah. Ai mainu maule ala ia o te loa o le aso nei o loo ala pongi ai ia tatou tine fai supo o le o fai ona iel fai supo nei a o te manatu e tau ia te oe ia o e ilunga o se laulau ai sina supo pe i lava le supo na altali malfisiri le a tatou te ia fiaso le malanga Paulo lea na fatia i lai tau mai tuspa ia leu fai mai Ellen Lee fast fulu aso o fatia tali mai ana kolios fulufa mana ia tele o tali sau ngalos fulufa sau temas fulufa. Praise God. Tasi le fast fulu tolus fulufa kai manga ia kele sore mana ia le sa ili ma lole fai tautusi ai mainu e mamao le ala afeane i sau supo wangtong was a combination soup. Hallelujah. Ia lele wasau malo fo pa. Hallelujah. Maletali is fulfa lo umaiteni le mai manurewa ro peta pele masinas fulfa. Hallelujah. Ngalwenga lua sumarfitu fa upe lua sumarfitu chema fili fa rotane. Hallelujah. Ngalwenga lua sumarfitu fa upe tolu sumarfa tolu sumartolu le tolu sumarfa. Uatali le tato se maritali e se fulu faaso Ellen Lee's fulu faaso uatali le tato fesili se fulu mare faaso mai Paulo watou fa vale ali u ko le aiali ke lo o ko na tu mai ata u angelu le tua fa tai jo service fulu faaso tu mai ata u angelu le tua ia fai mai. Hallelujah. O watua nei au malanga i o lima oka se au lei le ia e wha malosi ma i oe o le au malanga umala mo e iai kapeteni e iai le tai au e iai le li va alo no vingo sa kata e pule le ba ai na tai i le atali i po le afine o le atu e sel mana ia o a me whainga tas fetu fo mai ava sulfa so faftai po le ale te leo whainga ta o a mea whainga ta tato wau 2 weeks fortnight. Hallelujah. Aya wai o lima wai o tato lima o fasoa e le atua iato e fita o le ala whainga ta i le ataimi ma le ataimi aisea o oe mapu iai aisea le anga o oe. Hallelujah. O le favoritism o le atua o oe o God's favor ese le mangaia sole i le atua fatasima oe ma o mai tato a tato fai mele lei le atua e fa pena na vatu le atua fita ma fainga ta ai baba ai kanga ka sole pe fa fenga e kua ko fa ko mai ai se me ai a wala o ki ai me ai ki ai me uma ai a fa mai se ai se me ai ma wa lo tato malos a wana ia SSC maleva
ale tu mau o tona le vai kau fai ali si aware ko ngafiki awali ia ole au sila a ko ma kongo le au kongu le hanga au fika fasioti sila nge ia le au ia polonga nei tuli oso ila sola wa e saulo se polonga pe misi le polonga tasi olo wola e tau viai o tuna ia al malolo ia e vi ia leli na ia te oe fa baile atu ia le nganga ia paulo wa o tu wina le nei au malanga alua se la montupu le au malanga oh wonderful i ole ata ole ekalesia ave a mata le ka ko a faia le ekalesia ka malo i lungo le va te lo o ele va au noa haleluya na tu ia noa ai la unga no e uma so se la lua se futa usanga la unga le ko inga ai le ai masisi aya uma na fato no ele to ia vela ia mangu nga ke lo nga o mangu menga ave lungu ia ka ba le wingo le mena tanga taola le anga nga mau ole kokongi le o ngoa ngā luma ia. Pei ar kokongi o Iakopo a ile manu ala pana. Manu ala pana, manu tusi pule solo na maua i totongi o la pana. Ai ar kokongi o ngoa, kaka ave ngoa. Haleluya na o manu. Lungo vingo kaka mio pua, mio mangu, mio makanga, aya. Alele tupu mo ia ilfa aula tanga. Le manu le nalu e fanga ia e fanga to ino elia ile e gerita haleluya na fanga ele o le manu pito ile anga ma mio mata nga ai tangata ai me le anga aya o le ata o el tangata ai me le anga kako ai me le anga yo kako bolanga sa kako ai yo kako mafo le anga aya la le fanga tu al fai au lale wa ola le loto lale wa no quel ea e fa fanga fai au ai maino e mamao le ala nele wa lima o paulo langa o tangata le anga ie o to tongi o paulo praise God hallelujah oni ngalo ya ti ona le fia tau foi atu tato polo kalame le fo mai ia tama la unga le fe au le hallelujah o le to tongi o noa ole kokongi o ngo ole kokongi o Iakopo haleluya Iakopo ole totongi o Paulo haleluya ikangaka totongi o Tavita na alu malana autau lua mo Samuel fa mata po lua suma lua nga o kangaka maki kiva nga o kangaka ai kalafu nga o kangaka kingale loto ngalo yati oi moso wa no ta mafuta ina nei ta le iva na nei le fiafi muli atu el fi awole atu tafsili muli tali tato ofisili full faso fana wangata fe aie oina fe atu yate o to te so sola i to sa ole atu fana wangata fe ai oina fe atu yate o to oiana ya up ia o tato to efisili na o ngai mai tato ainga fa mulia le atua haleluya we tau mai le asemea we tau mai le taringa su o le neiva enga haleluya praise God ia fa mulia le atua ioe haleluya ai fia tau mafa fia ia il manuia o le atua ia le pa ia le atua ia te oe to God be the glory fa na wangata fe ai o in fact ia te o se so sola ile to sa o le atua la faianga o firsa io mo au tu si upu le au satu kai o mo au osi taulanga sili malefono a Santerini le ale tu mai o e ilo atu i o lato ofu ma lato toninga waile avese mana o mai a se ifa aliali mai le fsili o le upu wai e ana ia upu fa naua ngata fe aie haleluya se fululua mata i o to sulfa Ellen Lee Ioane el Baptizo Ana Colio Ioane
Haleluya. Haleluya. Anakolio Yohane the Baptist. Haleluya. Ai maino e mamao le ala. Ni ele li nei vai ngole o uli ia famanuia le atua o ia ilungo le upo le atua ia tafe atu famanuia nga le atua ile nei vai nga o le o uli ma le afiafi o tato wanga ia tu ia vi ia le li praise God ia famanuia le atua le upo Ioane le baptiso ile autusi upo le ausatu kayo ia o watali le tato fesili. Hallelujah. Ole upun tautala Ioane le baptiso o vato o maile au. O maile fafia kama au kuia. Fama Ioane. Hallelujah. La mai Yesu e mo mai tilo fo ia ye po ame ale le sa fa ma Ioane fa na wa ngata fe ai. Kusi ia ile limo. Ai fa tu ate o te so sola. Hallelujah. Ile mata ngo fia ole atua. Ia la fa pe mai Yesu I fa na wangata fe ai o la fo I fa pena le pe en fa me sulu al mata yo an fo pe to su mal fa bi I ale ali angale le atua pa ya tu le atua hallelujah ile angale le fa solo tato tapa au ile la ga woni ngalo ya ti o ile afiafi hallelujah lo to ila polo kalame hallelujah ia fa tasia I mal tato polo kalame lunga o la tato le tio numeros fulu tas hallelujah praise God hallelujah ole RCTV praise God anga ia tois tato proclame ia muso avanoa ia tato mata fatasi ia tato falulu pe afaye ia anga ia tole tao le lima po ina tole tato proclame manga ia tole tato proclame tu sa watu ia mo mia lau talo te mo mia o lau o me tau tua mo o male nganga fa maulalo ona o Yesu amen praise God.